Aliwan si Kaman. Ano man ay? Sige ba, no si kayo man, no si kayo may nalami, aliwan ba? Isyong. Isyong! Kasi isang manilinis. Isyong na tumaralo. Isyong na tumaralo. Tatay ko man ha. Oh, di lima. Kapikan? Antonio. Ay, namay ka. Sinanda sa matay. Antonio eh. Ano po naglungga po? Ano po naglungga po? Paano si kuya? Bert. Ay, Oo yun. Ano po tulungga po? wala pa kulungga po. Kailan na may subukta Siya nga sakilang pamilya. Ay, aliwa. Si Boy. Hindi, ako lang tepot. Prias. Oh, aliwan si Kara, aliwan si Kuya Bert. Agto daon lang bukor ko man. Bima siya din sa ano? Isay kapusumi, tatay sa taros, ngayaman at sa sa vitaministan. Sayon nan pikasimi, oinanderin, yamapangasi, sukamararwain at ida, asisiran sa nan Valentin, yapakas kasi. Paranan ilmo at harap ng Heso Kristo. Akong pala o Diyos nervoso kasalanan ng mundo. Ontan pa kumon sa'y pikasimen ko madwa. Oy nandelhin yamanona abadyo palarain at tanat perta tanitan lan ondong at lara katawan min Diyos edan nyo para inaawas o kamararwari Patricia dan Sani Mabibe Sani Manwil dan Frilaw dan Magnayon tan Silaw dan Magnayon Yamanin daglawas Asikara ontan pakumon say pikasimen kumatlo oy nan bilhin yamanagkawalo akong pala o Diyos verbo ya perdonaet saray kasalanan da ondan pakumon say pikasimen kumapat oy nan bilhin yamapalar yagelyo palarainan at napelag sukamarar wadaed irap katawan min Diyos edan nyo parainawas o kamarar wari bibino ninopretan silaw tan magnayon tan silaw tan magnayon yamanin daglawas asikara ontan pakumon say pikasimenong kumalima oy nan bilhin Maria itontonyo palao inasudal nandan onarapet gloria irawaju palanirungo al-arap nan Heso Kristo pikasi tayo ya awatan dalaraan gloria nando ontan pakumon sosyanon tunusi kami nakan janing kairirap mo jadul syama santa yang ipong sa isang kasantosan halaman nyo
na nilupas ka lang sa nusirot koron ay mapangasin katawan. Idan nyo ka inawat ang glory kamarwan ila pantaray na trida. Yamina pang di magtawon lanando kontan pa kumamon. Tawon na ka lang sa ngalan mo, sabi si kami panarian mo, nurili na wang diyak dali nung Idan namin nagwagaw ito mo si kami nagwaya panimurotang min. Alam na panimurotang lagotang si kami. Tanamo kami ito na mo rin sila. Panyo kami kasami sabi Kristo. na kay grasya, sa katayonan si kabindi, takabinamin tabindi, kung bumayo dos Santa Maria, ina Jurika, sa kasalanan, natantanan, lepatitirahan, Panyas katawan ko ni Kristo, kasya nyo palarang pirdona, anapina, mga namasamto sa gloria. So kamare Esperanza Alcantara, kamare Valentin di Malanta, kamare Patricia di Malanta, kamare Roy di Guzman, kamare Sari di Guzman, kamare Madrid di Guzman, kamare Roy inopretan lapag na inaati da lapag di ka kamare Roy manayamot irap na purgatorio. Sama Diyos na Espiritu Santo. Etmino sinakatinta siya. Sama Tempe. Sa Diyos siya katawan mepe. Kasi ni Patsang kabalga na panangasi kamarorway Esperanza. Kamaray Valentin, kamaray Patricia, kamaray Bibi, kamaray Sani, kamaray Manuel. Kamarorway inopre, tan kamarorwa namin lapag dari inaati biya pinaw sa iyo ginawi larat sayang dilay. Tapi naabangan nyo palara kumundi tanod gloria la por katawan ten sa Kristo. Oran pa ko kami ternam daw na Espiritu Santo. Nagalang kay sama Diyos anak ng Espiritu Santo la sa kawan. Santo, siya ko sa kayo. Wala.